tamu kita. Oke. Aku Nathaniela. Aku Andika. Oke, di episode Mendengkur kali ini kami akan membahas tentang AI atau kecerdasan buatan. Apa sih AI itu? Coba jelaskan. Oke. Seperti namanya, AI ini dalam bahasa Indonesianya adalah kecerdasan buatan, yang dimana kecerdasan buatan ini adalah tujuannya untuk memudahkan pekerjaan manusia di bidang digital. Karena kemudahan itu tadi, banyak sekali manusia yang bergantung kepada AI ini sendiri. Seperti halnya handphone, AI juga memiliki dampak positif dan negatifnya. Oke, kalau untuk penggunaan AI dalam kehidupan sehari-hari, apa aja? Kayak Google Assistant, Google Translate, ChatGPT. Biasanya ChatGPT buat apa? Kalau aku biasanya buat tugas. Oke, buat nugas. Kan sekarang tuh sedang marak ya tren TikTok yang AI pakai poster Disney, jadi poster Disney gitu. Itu menurut kalian gimana sih? Kalau menurut aku, ya itu buat hiburan aja. Tapi kan ada kekurangan juga. Apa? Kayak gambar jadi blur, terus ada garis batasnya tuh jadi tergabung sama yang Gambarnya iya, kayak agak jelas gitu. Jadi iya. Kalau menurut saya ya tadi sebagai hiburan, serta kalau kita bikin poster seperti itu, setahu saya ya, itu menjadi lebih mudah, malah lebih sangat-sangat mudah, karena kita cuma menyertakan sedikit deskripsi, terus gambar sudah langsung muncul, langsung kita download, selesai. Jadi plus minusnya pasti ada, karena kita merasa itu tadi gampang, maka menurut saya wajar saja kalau itu memiliki sedikit kekurangan. Oke. Selanjutnya ada lagi tren, yaitu cover song. Jadi suara artis itu diedit jadi kayak nyanyi lagu lain gitu. Misalnya artis Korea nyanyi lagu dangdut Indonesia gitu. Ya. Menurut kalian gimana? Kalau aku jadi penyanyinya sih marah ya. Oke. Kesal. Tapi kan kalau aku sebagai penyanyi kan, kalau misalkan dibuat cover gitu, apakah dari keviralan itu membuat aku sebagai penyanyi itu dapat Royalti ya. royalti. Oke. Bisa sih. Kalau menurut saya ya, karena itu Anda yang berperspektif seperti itu, kan kita memiliki perspektif yang beda-beda. Kalau menurut saya, oke, selagi itu membuat nama saya naik, kenapa tidak? Ya lagunya jadi lebih viral lagi kan, seolah-olah itu di cover sama artis, misalnya Justin Bieber nge-cover lagu Indonesia gitu, nanti kan nama lagu yang Indonesianya tuh lebih naik gitu. Betul. Dan jadi banyak yang nge-stream. Oke. Kalian tahu gak sih ada iklan dari brand gede gitu, dia tuh pakai Posternya pakai AI. iya, posternya pakai AI. Menurut aku tuh itu merugiin ilustrator lokal. Dengan itu kan ilustrator lokal jadi hilang kerjaannya dengan digantikan AI. Iya. Betul sih. Tapi kalau kita melihat kembali fungsi untuk AI ini apa? Ya kita paham AI ini apa. Karena tadi seperti yang saya jelaskan di awal, AI ini tugasnya untuk mempermudah pekerjaan manusia di bidang digital. Sehingga menurut saya mungkin kita bisa saja merekomendasikan kepada mereka bahwa ilustrator ini menggunakan kecerdasan buatan ini tadi untuk memperindah karyanya tadi, sehingga karya yang diciptakan jauh lebih hebat dari sebelumnya. Ya, Lebih menarik. Lebih ya, menarik, kan betul. dengan itu meningkatkan pengangguran di Indonesia. Ilustrator lokal kan jadi kehilangan pekerjaan, jadi nganggur. Terus dia dapat uang dari mana selain jadi ilustrator itu? Ya kalau kita lihat ya, kita lihat di TikTok lah. Sekarang kita lihat banyak sekali ilustrator juga yang menggunakan AI ini, karena menurut mereka cukup mudah.
Tapi kalau kita lihat lagi bagaimana hasilnya, tentu yang menggunakan atau membuatnya secara manual jauh lebih kompeten. Tapi AI ini jauh lebih indah. Sehingga kalau kita meminta kepada ilustrator ini menggunakan AI, seperti yang saya katakan tadi, iklan yang dibuat jauh lebih menarik. Oke. Nah, tapi ada juga nih poster politik menggunakan AI. Itu gimana? Agak marah sih ini. Kalau dari pandangan aku, politik kan promosi politik poster ya, calon-calonnya kan pakai AI. ya, kayak dibuat baju gambar calonnya itu sendiri pakai AI, iya, banyak ya, tuh. dibikin kartun. Pakai AI. Ya, kenapa si calonnya ini menyewa ilustrator aja, Nggak menyewa ilustrator lokal aja, iya. Dengan itu kan membantu Meningkatkan ya. pendapatan ilustrator lokal. Oke. Iya sih, kan mereka juga kaya ya. Iya. Kenapa nggak pakai Iya. ilustrator lokal aja? Nah, kenapa itu? Ya, kenapa nggak bayar ilustrator lokal? Kenapa harus pakai AI? Ya. Kalau ada yang lebih murah, kenapa harus lebih mahal? Kalau tadi kita kalau Lebih kita menghemat bicara, waktu ya juga. betul. Kalau kita tadi bicara tentang perusahaan, ini tentang politik. Jadi menurut saya itu dua hal yang berbeda. Kalau kita menggunakan kata politik, kita tidak bisa menggunakan kata perusahaan karena setahu saya orang politik tidak boleh berusaha. Gitu. Jadi Oke. dalam politik juga mereka harus manage uangnya kemana. Jadi nggak bisa serta merta mau kamu bikinkan saya poster, wakilnya saya minta ini 3, bikinin saya didampingin sama si A, si B, si C. Nanti kalau saya sudah kepilih si A atau si B atau si C, nanti posternya saya beli deh, kan gitu. Oh, ada gitu ya dalam politik. Insya Allah. Insya Allah ada Tapi segitu setahu saya tahu. begitu. Oke. Dalam politik ya ini akan bersifat pro apabila digunakan secara benar. Karena kalau kita lihat lagi seperti yang cover song tadi, kita lihat bagaimana cara, mohon maaf ya, buzzer itu menggunakan lawan dukungannya atau menjelek-jelekan lawan dukungannya tadi. Misalnya kita Iya. mau memilih nomor 3. Jadi nomor 1 dan nomor 2 ini kita jelek-jelekan menggunakan AI. Entah pidatonya kah kita buat-buat jelek Oh atau iya, apa dan yang lain. bisa. Jadi itu menggiring opini publik ya. Betul. Oke, ada juga nih yang menggiring opini publik. Jadi seseorang yang pro pada Palestina, tapi dibuat seolah dia pro dengan Israel menggunakan AI tadi, diedit-edit lah. Itu misalnya mukanya ada bendera Israelnya, terus kayak seolah-olah dia dukung Israel gitu. Kalau aku jadi yang orang tersebut kan tentu saja marah karena mengubah pandangan orang kepada saya sebagai yang Mendukung ya, mengubah opini masyarakat bahwa kayak aku tuh dukung Israel Padahal aku dukung Palestina. ya. menurut saya sendiri ya memang benar, saya pun agak marah seperti itu. Ya, tapi kembali seperti yang saya katakan tadi, AI akan menjadi pro apabila kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Apabila kita menyalahgunakan, AI itu akan menjadi sangat bahaya karena bisa menggiring opini publik dengan mudah. Betul sekali. Ada juga foto artis-artis yang diedit jadi tak senonoh gitu. Itu parah banget sih. Ya. Parah banget ya, emang benar. Tapi mau gimana lagi, karena tadi saya katakan kalau di pro itu kalau digunakan sebaik-baik mungkin, kalau dijadikan kontra itu karena disalahgunakan ya kita tahu lah kualitas SDM di beberapa wilayah di Indonesia. Kita tahu sendiri bagaimana anak-anak pubertas sekarang itu yang luar biasa
tidak bisa menjinakkan pikirannya. Betul sekali. Jadi AI ini disalahgunakan oleh oknum-oknum Yang tidak bertanggung Iya, jawab, bertanggung jawab. dan tidak bertanggung jawab, dan itu merugikan banget bagi Iya. artisnya misalnya. dari karirnya kan bisa Iya, bisa aja menurun. iya menurun, terus dihujat. Ya. Oke. Terus mentalnya juga kan bisa terganggu. Iya, bisa Iya. down ya. Terus nanti dia klarifikasi, Iya. padahal itu hal yang bukan kesalahannya. Oke. Main bunuh diri jadi keren ya. Iya. Jadi ada sebuah stasiun TV yang menggunakan metahuman sebagai presenternya, yang mana menggantikan tugas manusia sebagai presenter. Oh guys, Nah, itu kan masuk ancaman serius tentang kehadiran AI di era digital. Itu otomatis kan menggeser kedudukan manusia. iya betul sekali. Ya, kehidupan sosial jadi runtuh, jadi nganggur. Oke, pengangguran lebih banyak karena semua digantikan dengan AI. Bahkan presenter aja pakai metahuman. Wow. Oke. Manusia harus pintar mengiringi zaman ya. Dinosaurus saja nggak ngiringi zaman punah. Seperti halnya kita manusia juga di zaman seperti ini kita melihat banyak sekali kesenjangan sosial karena laju perkembangan teknologi itu meningkat pesat, sehingga kalau kita lihat lagi pengangguran hampir kebanyakan pengangguran itu adalah orang-orang tidak mengerti teknologi. Kalau kita pusing dengan pengangguran tentang AI, kenapa kita tidak membuat AI aja untuk menjadi pekerjaan kita? Contohnya itu gimana? Seperti kita membuat platform atau apa? Nanti kita dibayar oleh sebuah perusahaan untuk membuat platform. Jadi kita membuat AI-nya ya. Tapi itu membutuhkan biaya yang tidak sedikit juga. Iya, uangnya kan dari mana juga? Dari mana uangnya? Oke, terus juga pendidikannya harus tinggi itu tentunya. Ya, Dan tidak semua orang pastinya bisa membuat AI. ya pastinya. Karena itu menurut saya penting bagi sekolah untuk membuat pendidikan tentang AI sehingga pengangguran di masa depan bisa ditekan. Kalau kalian tahu tentang kacamata yang saat ini viral, Yang ada kamera. nah iya betul. Ya jadi orang bisa aja menciptakan suatu barang yang pasti harus kreatif. Kalau nggak kreatif yang mana laku. Kayak kita lihat konten kreator aja harus kreatif bikin satu konten yang mana konten itu tidak pernah disentuh atau dibuat oleh konten kreator lain. Seperti itu. Jadi membuat sesuatu yang baru yang tidak pernah ada sebelumnya. Betul. Tapi yang kacamata yang bisa apa tadi yang ada kameranya itu bisa merugikan juga kan? Ya, bisa merugikan karena bisa Disalahgunakan. oleh oknum tertentu untuk membuka privasi seseorang. Iya betul sekali. Jadi there's no privacy. Ya. Contohnya? Misalnya kita lagi jalan nih, tapi orang kita tuh pakai kacamata itu, Iya. terus orang di depan kita tuh nggak tahu kalau lagi di video. Bisa aja dia nggak suka kan kalau di video diam-diam gitu, tapi ada orang yang memvideoin dia diam-diam dan nggak ketahuan. That's scary. Betul. Tapi kalau kita lihat kembali, kacamata itu bisa berguna sekali sebagai dashcam di mobil atau apapun itu, jadi bisa merekam suatu tindakan. Jadi kalau misalnya kita melihat suatu tindakan kejahatan kriminal di jalanan, kita bisa merekam Sebagai tersebut. barang bukti. Betul, tanpa harus, kalau kita pakai handphone kan harus buka kamera dulu, panik Iya. lihat kamera kemana, nah itu. Ya jika digunakan dengan baik. Betul. Kalau disalahgunakan juga sangat merugikan ya bagi orang sekitar. Jadi AI ini memiliki banyak
kalian tentu saja. Jadi keuntungannya lebih efisien, menghemat waktu, dan lebih murah, lebih mudah, hemat biaya, hemat waktu, hemat tenaga. Dan kalau kerugiannya sendiri pada biasanya penyalahgunaan orang yang tidak bertanggung jawab, seperti tadi fast web dan menggiring opini negatif. Dan hasil karya AI itu merupakan curian dari data yang ada di internet. Jadi jika kita mengunggah suatu ilustrasi di internet, datanya itu bisa diambil oleh AI untuk membuat ilustrasi yang baru gitu. Oke, cukup sampai di sini pembahasan kita mengenai AI. Saya harap itu bermanfaat bagi kalian semua. Terima kasih dan sampai jumpa.